Sekulusuku lwesibini komiti ezobulungisi bamba intlanganiso kuzama ukujonga nzulu indlela uThabo Bester awaqhwesha ngayo. IJ then writes to Minister on the 26th of October, informing him of this, what we would call alleged death of Bester, and requesting the interventions of the untoward behavior of some of these officials that have brought about this unbecoming situation. Collusions of G4S employees and others, fire that was staged in that single cell, and we brought all this to the attention of our Honourable Minister on that day. Ayilo sebe kuphela elaziyo malunga nokuqhwesha kodwa nenkampani yolawulo iG4S. Amanye amalungu eParlamente avakalise inxalabo yokuba uluntu kunye namaxhoba kaBester zange baxelelwe ngokuqhwesha kwakhe. Kusenjalo, isebe leenkonzo zoluleko lithi liza kuphonononga ukuchongwa komphathi okwethutyana kwintolongo yaseMangaung kwiinyanga ezintandathu.